sangge tong mani tay busu tong sina nono imang rong nung mani bu puru malaina Sikango lamsogo dopane TV habanok ni bakakte dara no sengna dara sagradi tini to no ni bagoi blai na khatong jang nei kok hin sama sasanai temane homni ba ni busaje khoroksa tong tong mani bo chang wan sogoi manya nang bo wan sogoi manya na je te prahastni kubon phataro thangoi je Mumbai hai haste wo thangoi je ni busaje khoroksa Miss India tabok mawi phaibi nu khong ki filmani ni bukha bom hai ma tong sikang sagradi Bekhawo to kaham no matong kha hamza gei ni matong kha makhe boni baya bakarok je suba mung ba phunuk mung sa mung phurung mung tong mani bai ba huzara ba sawikha asing ta tai ka sing je ni wan sogoi demand je ni busajik oma haike ma ha jora rogo su jora kusugo kawoi thangnai rohale nung age wan sok ma rok tore to Ani busajik ni ke age phan ki sabuni sakthar mung tong o sakthar mung bo jaga bo sogoi nai bo nang oro sogoi nai hini chongoi ma ya kintu sogoi la ha kene ani bukhawo belai hamjak mung phaikata asing na tipra haste bo to kubon phataro thanga angke chini tipra se boisinia tong ko biang bo tripra hinji singjau pheba tipra hasni thangoi si Miss India tabo jiti phaimani ha ka success ngoi phaimani ka tabok to ni busajik no je Miss India mai phaimani jotone tabok sini laisinai tipra sini tipra bor jaga tongbo sini jaksinai mai kini busajik khoroksa barat ha kotor thangoi je Miss India tikei phaimani nung lukorok no ha ka ba ni bukha boma haike ni lukorok no nung kok kasarnai ha ka ba ni bukha bom sujara tei tini bagai ni tei ni busajik ni bagai je chuba chokhlainai loge support khlainai ronole nung boma hai kok kasarna ani kok kasar mu to tei musikri khatte bu tabok ani busajik usujara wa sawile ha khe tei suba jadi au boni je baya loge tongnai rok ba sini tipra ni bororo tei kisa amute he khede thanglai mano bono bu kisa boni theke phanu ani busajik ni theke phanu borok tese sereng mon dalak sithung ketek sa sini tipra rajo ni borok rok do phatese kusuka ni thangla asukta tai kaisa nu khongula nok mane no ni poribar khorok busuk ke tonglai mani ani poribar to khorok to kama bisi phanu jani ja umhai baire ro akrok hini tangai tigi baksa matong bsa sala tongnai ro akrok pore maro khebu pore je pore mani pore ui bihai chakir ro nam ya maya ga ro ba berai baire ro thang sam ro tang tong bai jau seng khe belai nu khongo kothin mani kri lai ja to phone bsarok sakthar mu ki satong jam bai ta kono motei ka thang tong lai ja usuk ka pai thau ga darani no sinemung sagrade ani sinemung to joto si to sibayu to pha olongo mohon jomati para ke utor saimarwa killa thana fu sangkhe moitulong asuk neta